na balga i, pipa Pertamina i. Harus manurut do santoru i pipa i kan, di pipa gareja i dison jalan hitam. Alai di sampingna i unang lupa hamu itu tempat lokalisasi pelacuran. Jadi didok pandita i do, marminggu do au angka i. Jadi, abang, inna tingki i adik kelas. Bah, i do ate. Ndang huboto memang alusna. Molo marminggu do nasida, maksudna pelacur, tu gareja ari Minggu. Alai hamu ma jo mangalusi ate. Agak dilema do memang i. Hape on ndang na pardosa, alai diponis mardosa ala na mapitung do ibana sejak lahir. Husungkun ma jo hamu, boi do na mapitung ro tu gareja, molo cacat ibana, ndang adong tanganna, ndang adong patna. Boi do kan? Boi. Alai anggo di hatiha i, dibege Jesus ma naung dipabali nasida ibana. Pas lewat Jesus dohot angka muridna. Wah, didorong-dorong lagi. "Keluar kau, keluar, keluar. Nggak bisa di sini. Ayo, sana, sana, sana." Songon i ma rupani. Hundul ma imana, pellek ma imana, sambil mangido-ido. Ai so ibereng imana manang ise jolma on. Ndang hea dibereng imana. Alai soarana, alai adong do na mapitung na engel kan? Olo on, olo mapitung. Dibereng Jesus. Kan i do kan? Dibege Jesus ma naung dipabali nasida angka tokoh agama Jahudi na mapitung i. Jadi ninna ma mandok ibana dung jumpangsa, na porsea do ho di Anak ni jolma? I setelah berjumpa. Alai sebelum i kan disungkun sisean i do kan? Tuhan, ise do mardosa, natorasna do, omakna do, bapakna do, ise do mardosa? Ah, ndang adong na mardosa, ba na tubu do i masa. Na tubu, apa mapitung. Dung i didok Jesus ma, na porsea do ho di Anak ni jolma? Ndang iboto imana, ndang ibereng kan. Alai sebenarna ribuan tahun Jahudi on memvonis, menghakimi orang yang tidak berdosa. On do naeng diterobos Jesus. Sarupa do dohot boru Samaria i. Nga marribu taon inang amang, ndang mardomu Samaria tu Juda. Mulai sian perpecahan Jerobeam dohot Rehabeam. Na marhahamaranggi do on. Laos i do, molo nga marbadai, Roma, Babel, disi do puncak kehancuran ni Israel, dihancurkanlah Jerusalem, Babel. Jala mago ma 10 marga i sampe sonari. Ala nga marserak i, laho tu Eropa, laho tu Amerika, laho tu Asia. Sahat tu Indonesia on pe adong Jahudi. Adong do Jahudi ate amang Indonesia on? Ba adong do da. Singapura adong, Malaysia adong, alai Jerman na masa i, zaman Hitler i ma na dibununa i berjuta orang Jahudi. Ala nga i ma istilah parserakanta i nuaeng. Ai sektor dia do hamu? Sektor parserakan. Asal ni memang marserak ma bangsa Jahudi i dung ditaban Babel. Marserak lari ma sude tu liat portibi on. Songon i ma 1000 taon ndang adong pardomuan tu Samaria, 1000 taon tong manguhumi halak na so mardosa, jala mandok nasida ndang mardosa. Na porsea do ho di Anak ni jolma? Dung i ninna halak i ma mangalusi, ai ise do i, Tuhan, asa huhaporseai Ibana? Alai sebelum ni ndang lengkap i kan. Tor dibaen Jesus ma tano, ditijuri, baru didalhophon ma tu matana on. Dung i didok ma laho ma ho marsuhat tu kolam Siloam. Ndang tu molo Betesda i na Pappangiri kan, on Siloam. Dung i, laho ma imana martongkat, martongkat, langsung dipudi, dung i dibereng imana ma. Beh. Ai mujizat nama i ate. Boi marnida na mapitung babat lahir, kan nga sega sude kan. Nga marpulu taon i. Boi. Laho ma imana tu onan, dibereng imana ma. On. On dibereng, bah, anggur. On, ni bunga. Buh. Bah, ninna si, kan na pangidoido si na rahi do on. Bah, asing boi marnida. Didok imana, i do, au do i. Ho, plasir rohangku ninna. Ho, boi hubereng sude portibi on, amang, alai ndang, ai ise do na mamalumpu na so hubereng na rahi, pas mapitung do au. Dung i ninna halak i ma mangalusi, ise do i Tuhan, asa huhaporseai ibana. Laho imana mardalan, naek tu bagas joro i, dung i dapothon Jesus ma. Nunga malum ho? Nunga, ise pamalumhon ho? Ai ma da, naeng pajumpa ndang huboto. Baen on do langsung do i jolom ni bereng joni. On ma ibana, Amang Tuhan. Manungka ibana, ho do Tuhan i. Alai aha ma na masa? Holan dibege angka Parise i, langsung do itangkup ibana. Masuk tu bilik konsistori. Ai pargabus do ho. Didok ho, ho dipamalum Jesus. Hape so na mapitung hian ho. Pembohong. Ba ndang ba mapitung do hamu ale dakdanak. Ah, ra pargabus do ho. Ise saksina inna. Ba sungkun hamu jolma i. Ise muse ba natorashu. Jou natorasna. Hamu amang. Toho do anakmuna on mapitung mulai tubu? Toho amang. Tu inang, anakmuna do on i do, toho do mapitung? Toho. Alai didokkon anggota dewan on ma tu natorasna i. Unang sai bela anakmi da, annon hutangkup do ho. Ori goet ma. O, ndang au, pemaju do annon, ditangkup ma hita. Boha ma uli ditangkup hita annon. Ai ala on do na marhuaso i so. Jou ma imana muse. Maksudna nga berubah kan. Toho do ho dipamalum Jesus? Anggo on berubah ma maksudna. Ndang toho rajanami. Hape didok imana, ndang adong huboto dope amang Parisenami na boi dipamalum jolma na mapitung anggo so Tuhan na mangalehon huaso. Bah, songon na pahebat tu do alusmu. Na huboto hami, molo mapitung pardosa do. Atik na hamu do pardosa, ninna imana. Bah, tor hehe ma halak Parise on. Disi ma hehe murukna. Ai si Musa do na huhaporseai hami. Ai ise Jesus i? Na baru pe ro ndang tinanda. Sian dia ro i, ise i? Songon i ma kesaksian ni na mapitung i bersaksi tentang Yesus Kristus. I ma angka mulian i boasa tadok Jesus i Tuhan. Angka songon i ma kejadian i. Songon i do tingki na mate Jesus, hehe ibana, dung i didok surdadu i toho do on Anak ni Tuhan. Alani do molo adong misalna agama na asing na so porsea bahwa Yesus Tuhan, ba i do memang alasan ni nasida ndang porsea. Alai anggo Nabi Isa Al-Masih, sah do i di Al-Quran, yang dilahirkan oleh Maryam. Piga ayat. Alai anggo molo didok Tuhan, ai ndang setuju nasida. Jadi, taon 700 dung Kristus do disurat Al-Quran. Sada ahli profesor Arab Islam na manurat tentang Isa Al-Masih betul ada. Jala gambarna adong di Ka'bah, itu benar terjadi. Bisa dialog dengan Profesor Quraish Shihab pun bisa mengakui itu. Alai dung sude bersaksi Tuhan Yesus adalah Tuhan, i do nuaeng ninna, kira-kira mungkin abad 10 dihapus ma gambar ni Isa Al-Masih sian Ka'bah. Alai anggo pengakuan nasida, adong do i sebagai nabi. Porsea do nasida di Jesus Kristus nabi. Alai dung tadok Tuhan, aha, songon na terganggu haporseaon nami, ya. Nggak apa-apa juga deh. Alai naeng dohononna disi bahwa Ka'bah itu adalah tempat suci juga, bukan hanya bagi Muslim, tempat kita juga, inang amang. Disi do Ismail sembahyang pertama kepada Allah Elohim. Sai tadok Debata ni si Abraham, bapakna do si Abraham, apa bedanya? Debata ni si Ishak, Jakub ninta. Boasa tadok songon i, ai dope murni Debata i, dope lam tu toru menyimpang ma haporseaon ni bangso i, ndang tadok be Debata ni bangsa Israel, ala raja ni Israel songon si Ahab ndang manomba Debata ni si Abraham be. Sudah debata Baal, dung mambuat boru ibana tu si Isabel. I do molo di gereja tetanggata, Debata ni si Abraham, Debata Ishak, Jakub, na lehera na paboa na binotona do sebenarna. Ndang pola dohononta songon i molo nga taantusi. On do las ni roha ni jolma. Dung i ndang holan malum simalolongna alai malum nang tondi na haporseaonna. Las ma rohanta ate amang. Molo nga dapot hita Jesus i, beta bodo da. Makana adong istilah ni HKBP, sabas na mar-HKBP, inna do ate nang ate. Sabas na mar-HKBP. Ala adong Jesus disi dapot. Malua tondinta i. Godang hian na dipalua, yang diselamatkan oleh Yesus. Nang halak Batak godangna i. Nang pe godang tantangan, hambatan, hinaan, godang angka na so pas. Nga merasa ibana do na tingkos, halak ndang, na boi menghakimi hita. Goar ma jolma ate amang. Songon i do, au na hubege do cerita ni Guru Saman Paranginangin. Dung ro barita na uli tu Tano Batak, parjolo tu Sipirok. Tapsel ma i kan. Ai kan jonok do nuaeng petanta i. Mandua Amas, sahat tu Aceh, sahat tu Pakpak Dairi, jonok do i. Na molo songon hami Toba, ala ndang binoto rutena i, sera na dao ma. Alai molo hami, Tumbang, Pallilitan, nunga perbatasan i tu Provinsi Aceh. Sahat tu Kaliling hita molo sian Dolok Sanggul, sahat tu Dairi Pakpak. Ro do hadatuon sian, aha do goarna, ya Karo, Tanah Karo lah. Dipajongjong HKBP huriana hadir parhalado sintua disi. Alai adong do di bariban tong mangajar angka hadatuon, i ma Guru Saman Paranginangin. Marjamita ison porhangir i, marjamita do ibana isan, ilapot tu angka. Elokna, inilah Guru Saman Paranginangin. Tangan menangkis, kaki menendang, dada berbulu, rambut panjang, mata merah, kumis melintang, ditembak tidak mempan, dibedil. Sai marjamita i ma ibana isan. Siapa yang nggak kenal Guru Saman Paranginangin? Alai unang pola hapal hamu na didokna i kan. Marpocak tolu, i ma langka tolu na didokna i. Tarbarita do i di Opera Batak. Adong do pengikutna i, adong pengikutna. Langsung hampung i do kepala desa pengikut Guru Saman Paranginangin pertama, bayangkon. Hape anggina sintua. Holan na didok ibana do ilapot tu ahu. Ndang ditanda hamu ahu Guru Saman Paranginangin? Tangan menangkis, kaki menendang, dada berbulu, rambut panjang, mata merah, kumis melintang, dibedil tidak mempan. Beh, iba do Guru Saman on. Inna hampung i. Ai boi do marguru, guru nami. Ba boi ma tong, on ma Guru Saman Paranginangin. Dari Tanah Karo. Ise naeng dohot muse, non anggingku na tolu on. Ai opat anggim, sada nai, adong i sintua do i. Guru huria do guru ni inna. Tak ma marminggu ma. Marjamita porhangir i. Dung i, amen, amen, amen. Horas, salom. Amang inang, unang jo tarmulak hita, ai adong sihatanta, inna porhangir on ma kan. Bah, adong, adong sihatana, adong sihatana. Apala hae amang guru nami, ba songon on do amang inang, ai rencananta na amang parenggan gareja on, ai bereng hamu ni kan. Sempengan dope, ba lantai tano dope garejanta on. Ba na uli guru nami. Toktok ripe ma guru na amang guru. Toktok ripe. O amang sintua, surat hamu jo toktok ripe. Na uli. Santabi jo amang guru nami. Molo boi nian hepeng ni huria i ma tapake mambangun garejanta on. Bah. O i do ate, bah hepeng ni huria, catat hamu sekretaris nami. Alai tangkas do pabaon di hamu amang inang na ipake hampung i dope hepeng ni hurianta on inna. Ipake kepala desa dope, ba hujalo pe. Inna guru huria on ma kan. Sahat ma barita i tu guru huria on. Beh, gasa-gasaon ma guru, aha on, hampung on. Dipaila ho au guru huria nami. Ndang diboto ho au murid ni guru Saman. Hitam hudok hitam, putih hudok putih. Tangan menangkis, kaki menendang, dada berbulu, rambut panjang, mata merah, kumis melintang. Bereng da guru nami, asa tanda ho hampung kepala desa i huta on, anggo so minta pos hami. Tap songon i ma kan. Sai boto hamu jo tentang ni na marhuria on. Balik do hata ni hampung on tu guru Saman. Horas hampung, songon na ro ho. Ai ma da. Godang parsiajaranta. Alai adong dope na umjago sian guru Saman, inna tor inna hampung on. Ise? Ba adong guru huria inna. Inna hampung on. Aha halobianna? Bah, malo maragenda, malo martangiang, malo muse marende. Boi imbangi au monsak haliang bogas on, asa hubaen. Ndang itanda ibana guru Saman parangin-angin. Tangan menangkis, kaki menendang, dada berbulu, rambut panjang, mata merah, kumis melintang. Ba anggo didok ni guru huria nami, umjago do ibana inna. Tabayangkan, molo hoax do ibana, Sabtu malam langsung guru Saman ini membunuh guru huria na so mamboto dosa i sama istrinya yang sedang hamil. Tabayangkan. Mate Sabtu. Tinggal ma anakna baoa sai mangatangi, "Bapa, bapa, mate, mate, oh, bapa." Horas amang guru. Jam 7 ari Minggu, ingkon ro sintua i mambuka gareja. Amang guru, ida do kunci ni gareja on, sai buka jo. Mamalu giring-giring amang guru. Ndang adong be mambuka, nga mate porhanger. Itu kisah nyata. Didobrak sintua on ma pintu i, nga mate be porhanger i dohot inantana yang sedang mengandung. Lapor polisi. Pak polisi, ada pembunuhan. Ise? Guru huria nami. Ai boha persoalan ni on? Ba ndang adong na burju do on. Ba ulaonna martangiang, martangiang, martangiang. Ai adong persoalan na parpudi on. Ba terakhir adong na masialusan do hampung i, alai unang paboa pak polisi. Ai na kijaman do hampung nami, simate-mate do inna. Oh, topas roha, pas nangko paboa be. Isungkun informasi sude, informasi sude, sahat ma, dipaboa ma na adong do guru Saman parangin-angin. Jou ma hampung on. Selamat pagi, Pak Kepala Desa kami. Tor inna hampung i do tong, boha ma hampung. Selamat pagi, boha roha. On da so hea jou au. Aha kesalahanku? Ai kan manggomgomi rakyat on do au. Adong hampung nami, hubege hami pembunuhan, adong. Ba i do hupaboto-boto i. Boasa tor au, na manuduh au do hamu. Adong siboto hamu do hampung. Ba i ma daftar, minggu na salpu i na i gareja, songon na tinggil suaramuna. Ba lomoku. Selidiki ma selidiki. Hape anggi na i kan sintua sada melapor, memang ibereng ibana sandiri do kejadian pembunuhan. Akhirnya guru Saman ini digantung. Dan kepala desa dan tiga adiknya itu harus hukum seumur hidup. Songon i ma rupani angka tantangan-tantangan na taadopi di na marhuria on. Songon i do tantangan ni Jesus. Alai ingkon hot do hita i Jesus i da, atena. Ingkon hot do da. Balga ni holongna i ate tu hita, tu hamu kan. Ulang do. Dilehon dope kesehatan di pikiran, ba boha molo ndang sehat be pikiran. Ba boha, mauliate do ba Tuhan, mauliate sehat dope pikiranku. Nang pe pekak-pekaton au. Ai mungkin adong do na tarjolo rohana kan. Ai molo nga on na mapitung pe boi do, ai boha do. Oh, si Gus Dur. Mana presiden ini, Pak Gus Dur ini? Mundur aja. Mana mau mundur, maju pun saya udah susah. Apalagi mundur. Songon i do hita ate, inang ate. Maju terus do kan? Anggo i portibi on ba songon i do. Songon i do portibi on. Alai berjuang ma di bagasan Jesus tongtong marlas ni roha, bersukacita karena percaya Jesus. Songon i do kesaksianku sandiri, percaya bersama Yesus, saya tidak takut, mati pun tidak. Sudah senang, sudah bersyukur. Dung dapot niba Jesus i ba. Ai so hea tinanda Jesus. Alai gabe tinanda Jesus. Ndang holan jolma i na dapotan Jesus, dohot do hita ate, inang, amang. Tajangkon ma Jesus i, di ibana do. Nang pe godang na paroaroahon Jesus i, na hudok nangkin di Ka'bah itu adalah sembahyang pertama Ismail menyembah Allah Abraham. Dan ada di situ Isa Al-Masih. Alai molo adong pe perbedaan nuaeng, bah, boha pe on. Tong do nasida porsea tu Jesus Kristus. Songon i ma nang hita, tapasahat ma ngolunta di angka parsorianta, angka na marsahit. Hubereng adong dope na martongkat songon au hape ni ate. Malum ma inang kan. Angka na matua, 70 taon tu ginjang. Hudok tu panitia gotilon on, amang, angka natuatua nami dison. Ingkon hormatanta do angka na 70 taon tu ginjang on, ningku tahe. Apalagi di ulang tahun na 40 taon hita kan. Alana hubereng di gareja na asing, sai dibaen do penghormatan tu nasida. Ndang adong dope kesimpulan. Andigan be ala ho dihormati, ndang na ingkon sai dilehon ulos. Alai dihormati. Molo boi hamu, beda naung hebat hamu lewat 70 taon. Ate inang, nga sadia umur ni inang? Hah? 80? 78? 68. Bah, i ma, cokkin nai nama. 70. Ala on. Lewat 80, au na lewat 80 ate. 70. I ma. Ai patenang-tenang imana do, torus ni hubereng tiap hari Minggu. Nga lewat 80 imana. Au na, piga na 80 ison. Piro panitia gotilon i. Godang ni pasu-pasu i tu ruas ni huria HKI Mampang on. Dokkon amang jo sian ginjang, amplop i, ai ndang pola maol 50.000, ninna nasida, martimbangkon angka kesehatan. Au dok tu panitia, bah, memang marsahit au, so selesai dope. Kan ingkon lanjut dope au penyuntikan imun, alai 100 juta, bah, ndang huulahon. Alai nga terbayar 105 juta. Hape mangalehon 50.000 pe au maol, Tuhan. Alai molo nga ro sahit, 100 juta pe dibayar. Jadi dokkon panitia i, jamitahon amang jo tu angka ruas ni huria marminggu, ari Minggu. Molo naeng 5.000 hian dibaen, dibaen ma 10.000 tu amplopna, ninna. Warna aha do tahe amplopna i? Memang i nama. Jadi, tradisi ni Israel, pesta gotilon, pesta pondok daun do goarna. Dung mardalan nasida di parhorsihan on, dung loja nasida mangulon, dibaen ma bulung ni hau korma i mangisio, hira sopo-sopo. Aha do tahe bahasa Sunda goarna i? Lesehan do? Pendopo do? Dung sahat nasida tu tano Kanaan i denggan, tarpasupasu, sai dipestahon nasida do molo sae panen, laho tu Jerusalem, ziarah songon tempat suci. Alai sepanjang ni bagas joro i baen ma daun, pondok-pondok daun, disi do nasida marborngin saminggu marsaminggu. Di mangingot najolo na pogos, na kelaparan, alai nuaeng nunga marjabu denggan, mamora, tarpasupasu, dipatupa nasida ma i tiap taon. Sahat ma barita i tu Jerman, ro ma si Nommensen tu Tano Toba, dibereng ma Toba di Sasilindung i. Bah, bagak ni eme di Toba on, di Toba Holbung on, di rura Silindung on, mulai sian Tapsel, Silindung, Siborongborong, Toba, Sumatera Timur, tabaen ma pesta gotilon mambangun gereja. Anggo di Jerman sebenarna ndang membangun gereja, alai tu ulaon diakoni do dipatupa ulaon misi gotilon i. Sahat do memang tu Tano Batak babi misi, hea dibege hamu i. Ai molo maranak babingkon lima anakna, sada lengkon lehononku tu gereja i ma, didok ma, babi misi do on. Molo maranak korbongkon, sangkai lehononku tu gereja. Songon i ma, jongjong ma gereja di sude, mulai distrik 1, distrik 2, distrik 3, 4, 5, 6, torus sampe 32 distrik hita nai. Mangalean manumpahi ulaon misi pesta gotilon naung sehat hamu, tarpasupasu hamu, diisi ma pesta gotilon amplop i, nang do ate. Diisi ma, ai haporluan ni huria on. Ai godang pasupasu kan, tarsongon i ma rupani pesan ni, pola panitia gotilon naeng dohononku, ai haporluanta do, haporluan sikola minggu, remaja, naposo, ama, ina, kan i do dipake mambayar listrikta, pegawainta dua, si Muji, si Darmo Tejo, manggarar si satpam, ai i do kan, atena. Jadi molo saotik tabaen tusi, ba miduk ma i, tarsongon i ma rupani amang ate. Molo boi mangido pasahathon, ai so adong didok pandita na rahi pesan nami, nga pala ro iba, inna si Ipan na didok si Nadia. Ai kebetulan nuaeng apala kompak hami. Tusi pandok si Nadia on. Nang pe sini kamprik, molo nion tor muruk do inanta muna, Pak Nadia dokkon ninna. Ai emang ndang dohonon tu hulahula i ate, kamprik. Pak Nadia nga ningku be ate. Lagi molo marguru malua anakna i. Siapa bapakmu? Tu, didok imana do do bah. Na sada i didok imana. Ada, bah, ai, na hurimpu do holan di gareja, abe ijau be tong do bah, iantus imana. Jadi lagi kompak hami nuaeng di pesta gotilon on. Jadi ingkon sukses do inna, jala bahenonta do mangkalashon 40 taon on, olo-olo hita da pesta bolon marhite angka artis ninna nasida. Na uli, ai nga leleng ndang terhibur hita ate. Pangidoan ni ruas ma, ise do, si Rita Butarbutar do, si ise do ate marga Hutabarat i? Victor Hutabarat do, si boru Hutagalung ise tahe? Panda Hutagalung do, si ise do na pendek i tahe? Joy Tobing do, ba lomonta do. Alai ingkon sepakat do lansia, holan i do kuncina, molo nga sepakat lansia, tor hutekken nama i, ai ndang hutekken dope. Ai molo tor hutekken annon, ai aha i tor inna Pak Hutasoit annon, ba tor repot do da. Alai tarsongon i ma sangkap nasida, sangkap na denggan di 40 taon menjelang jubileumna ma 10 taon nai. Jadi 40 taon ma tarpasupasu hamu amang inang i son. Bagak-bagak hamu ni, nga matua alai tong bagak. Ai ndang podok goarna annon tor naek pinggol da kan. Bagak-bagak sude inanta on ni, hape nga amanta on pe ganteng-ganteng, tarsongon i ma rupani. Alai tong do tu amplop na kuning i do annon sasaranna da. Molo puji-puji hamu bagak, cantik-cantik hamu, ganteng-ganteng, tong do tu amplop i do maksud ni. Anggo so adong do isi, gabe roha do i annon. Anggo hari Minggu marjamita, ai roa-roa dope hamu. Kabur do matangku hape. Alai molo gabe hamu, molo bagak ma hamu hari Minggu. Pasu-pasu Tuhan i ma hamu amang da. Ganjang umurmu, sehat-sehat hamu sude. I do. Semangat do mambaen sude lancar. Alai molo nga lam so semangat be lam marboa-boa ma hamu tu angka sintua sektor. Ndang leleng nai be amang tor ninna. Loas au nama. Alai ndang dope. Ate. Semangat do lansia. Wah, malam kurang sehat do angka lansia. Ndang melapor dope tu sintua sektor. Songon i ma amang inang ate, jamitanta di Minggu on, boi ma martangiang ma hita. Mauliate Tuhan, sai disungguli Ho, diparata-rata Ho do hami taringot tu haporseaonnami tu Jesus Kristus, jala nunga hujangkon hami songon na mapitung i ale Tuhan, na porsea. Ndang adong huaso ni jolma na songon Jesus Kristus, alana Ibana do Tuhan. Alani i pasahat ma daging dohot tondinami tu tanganmu di bagasan Jesus. Amen. Marende hita. Ale Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Pasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaor ma damena di tondim. Amen. Horas, selamat hari Minggu ma di hita. Sian on ma hita masijalangan. Horas. Selamat datang di podcast HKBP Mampang Prapatan. Ini merupakan podcast yang pertama yang dilakukan oleh HKBP Mampang Prapatan dalam rangka menyambut Pesta Gotilon dan HUT HKBP Mampang yang ke-40 tahun. Dan pada saat ini, di acara podcast ini, kita akan mengambil tema mengenai pentingnya mengenai kesehatan. Dan tentunya, yang namanya juga podcast, kita akan berbicara dengan narasumber yang berkompeten. Dan teman-teman sahabat HKBP Mampang Prapatan di mana pun berada, silakan untuk menikmati tayangan podcast kita dari awal hingga akhir. Dan untuk podcast kita, kita akan menyambut narasumber yang sangat luar biasa. Beliau adalah dokter dari Dinas Satkes Pusdokkes Mabes Polri. Mari kita sambut Dokter Luciana H. Samosir, M.KM. Halo Inang. Gimana kabarnya, Inang? Puji Tuhan, sehat. Puji Tuhan, senang sekali Inang boleh memberikan waktu untuk di podcast HKBP Mampang Prapatan. Ini podcast perdana kita, Inang, di mana kita mengadakan podcast ini untuk menyambut Hari Gotilon dan Pesta HUT HKBP Mampang ke-40 tahun. Ya, gitulah, Inang. Nanti kita akan berbicara mengenai kesehatan. Kenapa? Karena nanti di tanggal 19 Maret 2023, HKBP Mampang Prapatan akan membuat kegiatan cek kesehatan untuk seluruh jemaat HKBP Mampang Prapatan. Untuk selanjutnya, kita akan berbicara bersama dengan Inang Luciana. Inang, jadi karena kita mau menyambut acara kegiatan cek kesehatan nih, yang tanggal 19 Maret 2023, tentunya akan ada banyak pertanyaan dari jemaat. Kenapa sih ada acara ini? Nah, oleh sebab itu saya mau bertanya, Inang. Sebetulnya, kapan sih waktu yang tepat yang disarankan untuk kita itu dapat melakukan pengecekan kesehatan? Baik, sebelumnya saya ingin